Te Waiata, Pork Bones and Puha. The tune to Phantom of the Opera, Anita. We shall sing the English and the Māori words together. And this is how it goes. Pork bones and puha, put them all together, diri wai me te kumara, mix them all together, don't forget the mutu mutu ki a heke pai te hinu, i taku waha, waha, the power of my patero, kamate koe. Mahia ngā puaka, whewa me te puha, mahia te riwai me te kumara, ka wae ware ware ki ngā mutu mutu, kia heke pai te hinu, i taku aha. Te mana o taku patero, kamate koe. Oh yeah, hiowehi.